An rúna bhí agam nar thoisiim a gobar síhrú ar na hórán agus a griniú agus a bhólam ná go raithid de ráis mélan phobal agus ó bhéal go béal agus ó glún go glún. Nis níor hail mar riú ag an nám nar a thoisiim a godálacha sin, mar sa régan gur duine bí Lord Gailge a cheantar, ní ó scóil gailgan, ní ó pobalán agus aráí an tíl nar bhí mar chud sihir sa deanta, hanig, banóg an tosaí, a bhí mar bhaintir sa gail scoil, ro simicíns na hórán, ro simicíns a dúchas, ro críán, cumhna cinenne eici gnádara, agus chuirsí Simpson obair bhí siúlagamsa, agus an sin chuirsí Bláithín, chuirsí a ra éthe an chéad bliain eile sa gail scoil, agus sin an mirúil se tan nítarlú an eile. Thosaí sé amach mar sim cinneal pásanta a bhí agamsa ag gol ag fólam agus a géisteach leis na hórain ag sa golda, ach an sin thosaí mé ag deanú gite ar scoil agus dahan mé go gasta go raibh an sim ag na páistíón agus go raibh cinneal bu a nadartha acu na hórain a facu suas agus inis ahan ihe luúan hart ar máthab le ceistíine bé an scafte allhór de páistí boga ag fólam óran na craomha agus maragúinúr agus órain dá muitir héan inis tá sé dói. Tá sé Jackar a bhéinú an méid a chéalaonn sé dú fiú just nar bhí muidir siúil suas an seo gohéirí agus mé glóir le Pádraigín fólamíam níos mó agus níos mór í hanama so le bhí muidir glóir faoi óran éirithe agus tuagra sílam gur hanag an fun sin as na mar crinks, tá a bhád níos mó na órain a gceist buineann sé le muitir na háte agus le loganim na hana háte agus nochtain sé codtíad taan ins na hórain, tá sé ríthehachtach agus mar tá sin anam agus tás agam nó bhíos agam le fada gur sin cinneal rudhfuil sim agam an ach nar ecan tú páistí cóthóg agus iad a géirí dearm sa go minic hocu lá a bheith amuí ag fólam dausa hip-hop nó rud ag an bhád níos nua aimsere, but tá sé a géirí teacht ar na sean órain agus a gol amón fólama, so tá rud ag an tá sé specialta. Bhí me ag comórtas bheitreachtain a Belfasta, bhui me ag cahar bhléana nuas, just caithfí tú ceol ar ardan. Tá sé just mór. Sin é? Go siimplí sin? Fuair sí an príomhchorn ina hísgrúpa. Agus a raithe an oireachtas an sin bhí tú ar ardan an oireachtas sin é sin ag seaú an fád ar slán muitir Oriella. Hanna lag amach scada nó bháin le haimachas naire has a dú ó hanig sin gadi de lá is rug sé go bradaché 1 and 2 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 wagadí 1 and 2 1 and 2 1 le haile plurach de rug mé 1 and 2 1 and 2 1 Tá gobal habits is spine is Jana sé casí na gní Jana sé crugus tarn is scoir sé bar ar gní 1 and 2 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 wagadí 1 and 2 1 and 2 1 le haile plurach de rug mé 1 and 2 1 and 2 1 Hoi me go Pádraigín is son of the clear white calini. The banner a car says coig is bully trush or fatherly. 1 and 2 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 waggity. 1 and 2 1 and 2 1 the hind of the rug me 1 and 2 1 and 2 1 and the log of scada no one the hind of us is get the bug. The honey should get it the low is crushing the fun and the when you lay. 1 and 2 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 waggity 1 and 2 1 and 2 1 the hind of the rug me 1 and 2 1 and 2 1 how to walk a muck agus gairis up she and I and not again Rinnish your father's my liar is tonic but kick a while ago 1 and 2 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 waggity 1 and 2 1 and 2 1 the hind of the rug me 1 and 2 1 and 2 1 Hoi me go Pádraigín is son of the clear white calini. The banner at cars as coig is bully trush a fatherly. 1 and 2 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 waggity 1 and 2 1 and 2 1 la hind of the rug me 1 and 2 1 and 2 1